Si abo tambe ta un fanatico di White Modern Cuisine, mi ta sigur bo lo kier purba The Kitchen Table. E mesun creacionnan inespera, e mesun artistry cu bo ta haya na White, bo ta haya la ora The Kitchen Table. E cos mihor di dje ta con bo ta combina e bista y e cuminda pa un pakete totalmente iresistibel. The Kitchen Table by White, un restaurant cu cushina crioyo rafina y caribense modernisa, ta hiba bo un experiencia completamente diferente. Di un localidad exotico te cu un ambiente fenomenalmente relahante. The Kitchen Table by White, nos tin tres concepto eigenlijk. Nos tin breakfast cu lunch, cu ta eigenlijk yama Frangipani, bar en terras. Nos ta sirbi breakfast y lunch. Sirbi un tiki mas upscale breakfast y un casual upscale lunch. Nos tin Mirador. Mirador ta tapas restaurant. Nos tin un menu chikito di tapas, unda cu bo por sinta wak sunset, come tapas y have a nice glass of wine, of cocktail. Y nos tin Kitchen Table. Kitchen Table ta un 16-seat restaurant, unda nos ta sirbi un 7-course menu. Nan platonan ta 95% homemade, exclusivamente traha na The Kitchen by White. Nos tin arepita cu keso y hamon. Arepita ta un breakfast bastante tradicional venezolano y nos in-house guests ta 80% venezolano, anto si kies haci un arepita cu keso. Anto, unda nos tin arepita cu keso, gouda y ham. Despues nos tin salmon egg benedict. Cu ta mescos un egg benedict, pero en bes di usa e muffin, nos ta usa bagel, cream cheese, smoked salmon y un dill holandes. Y si bo kier come un tiki mas laat y saludabel, The Kitchen Table tin brunch à la carte. Pa lunch, nos tin un healthy version, nos tin un grilled fish pita, cual nos ta usa mahi mahi, cu pesto traha di red bell peppers, cu pickled cucumbers, rucola, den un whole wheat bagel. Nos tin un Caesar salad tambe cu ta bin cu ne. Y tambe un di nos best seller ta e homemade hamburger. Unda cu nos ta traha e burger patty nos mes, e burger bun tambe nos ta traha y e french fries y e coleslaw, everything is homemade. Especialidad culinario y clase di The Kitchen Table ta algo unico. Pa reservacion yama 528-7015 of pasa y enjoy di tremendo bista na J.A. Ruskin Boulevard 266, net banda di Blue Residence.